Salam kakakku semuanya, ini ada produk baru lagi DR Herba ya kak, udah masuk, namanya madu batuk ya kak, madu batuk Eliman. Ini manfaatnya banyak banget ya kak, diantaranya untuk mengobati batuk kering dan batuk berdahak ya kak, bisa. Dan ini juga ada lagi ya kak, selain itu masih banyak, yaitu meningkatkan stamina dan memelihara kesehatan tubuh. Dan ini juga kak, ada anjuran pakainya di sini, diminum 3 kali 1 sendok teh sehari ya kak. Di sini ada di kemasannya. Ini produknya original ya kak. Produknya 100% original ya kak. Bukan yang KW-KW ya kak di DR Herba. Yuk kak, ditunggu orderannya di DR Herba ya kak. Soalnya ini madunya stoknya terbatas ya kak. Jangan lupa ya kak di order di DR Herba.